Сагалаковтар ирепчі Таштып аймаандағы Ибіг аалда чуртапчалар. Пеер олар чииттӧк ӧскеннер. Пётр Константинович позы Сарығлар аалының. Хада хонғаны Евдокия Андреевнаның тӧреен чирі Чыланнығ аал полча. Ікізіне кічігдӧк тоғыстың арын кӧрерге киліскен. Анда даа олар аннаңар сағынған поларлар ба? Чаа тузының аар чылларында прайзына сидік чуххан. Ит-сӧӧктері тығалахта оолахтар-хызыҷахтар от пилетерге, хырада даа хайынарға сыдынҷаңнар. Чаа тузында, ниме, аттар читіспинче тоғынарға. Поғаларды кӧліп алып, хырада пурнаабыс. Мин тоже поғамаң пурнаам. Я, колхозха полызарға, анда иди тоғынғабыс, аның ӱчӱн пиріліпче піске мына. Улуғ частығ ирепчі тыл паза істеніс ветераннары полчалар. Пётр Константинович чуртас тооза совхозта тоғын салған. Евдокия Андреевнаа даа аймах тоғыстарда істенерге киліскен. Аарлас-улуғласта чуртап, Сагалаковтар ирепчі алты пала ӧскір салған. Оол-хыстарына, пала-пархаларына хайди даа ӱгредіг пирерге кӱстенгеннер ағаа-ууҷа. Пу улуғ сӧбіреде амды парлар инженерлер, имҷілер, ӱгретчілер, пасха даа пӧзік ӱгредігліг специалисттер. Улуғларны улуғлирға пілчелер пала-пархалар. Алынҷа чуртазалар даа, прай ниме ит пирчелер, ибде апарығ, чылығ. Чох алысчатханы даа хайдағ аарлығ улуғ частығларға. Час парча, хазых таа уян полыбысхан, аннаңар чон аразына даа кірер кӱс чоғыл. Че мындағ хайығ парда хайдағ чахсы, чӱрекке уғаа истіг. Чуртасты пу саңнап хомзынминчам, чтоб палалар азырап алғам, пағат палалар. Прямо каждый раз килчелер очырмаң, неделямаң чуртап парчалар, отпуск алып килчелер. Палаларын аарлас-хыныста ӧскіргеннер, кізі поларға ӱгреткеннер олар. Пастааннар тізең постарынаң, іҷе-пабаларын улуғлааннар, чуртасча ипти тудынып, чахсыға тартылғаннар. Иди поларға кирек нимес пе? Хаҷан даа ундутпаңар иң чағын кізілеріңні, сірернің пар састарың, чылығ сӧстерің оларға уғаа аарлығ.